Hnub no kuv yuav los hais txog peb cov Hmoob uas ua luam txhaum cai na. Raug raug ntes txhua hnub no, ob hnub no mas saib qhauj mas ntes tib cov Hmoob nkaus xwb. Yog li no kuv thiaj li tau los hais rau peb cov Hmoob zoo li xws li hauv qab no. Qhov ib, peb ua luam peb yuav tsum muaj qhov hauj lwm tseem ceeb los vas nab, ua li Nplog hais cov los vas nab, mas luag thiaj tsis tiv tam peb. Qhov thib ob tuaj, koj ua luam no koj yuav tsum yog paub ua thiab mam li ua, yog tus twg tsis paub ua yuav tsum txhob ua, hais ncaj li ntawd. Qhov thib peb tuaj, yog tias koj ua luam no koj yuav tsum yog saib tib neeg mam ua, hais ncaj li ntawd. Qhov zoo no ntais mas yuav tsum txhob ua xwb, tiam sis koj ua los yuav tsum yog paub ua mas thiaj tsis muaj teeb meem. Luag tej laus ib txwm piv lus hais tias txiv qaub nyob chaw siab, nyiaj txiag nyob tsis kev. Yog li no peb ua luam peb tsis khuam yuav caij tsheb ntig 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 ntwg pem toj nram hav es pais kev dub kev puas rau hmab xwb, qhov no yog ib qho tsis zoo rau peb. Ua luam no yuav tsum yog koj tsum mus txoj kev twg deb ces yuav tsum yog yus txoj, hais ncaj li ntawd. Yog li no mas xab maim tshiab ziag no mas muaj khoob khoom uas vam meej dhau lawm. Koj piv txwv hais tias tus mob nyob rau yus lub cev lawv twb tsim tau cov khoom coj los soj ntsuam tau na, hais ncaj li ntawd. Yog li no cov yeeb nees yeeb dawb no lossis yeeb dub no, nws tsw ntxhiab npaum li no, koj puas paub hais tias lawv muaj cov khoom coj los soj ntsuam tau?